Hello guys, good morning. Today, now I am in Jebba, Kwara State, Jebba. So I'm going to discuss about that today. How is the labor situation here in Jebba? And so we are going to cast this place. We are going to cast this place, but here labor getting is very hard. So you will see that one labor is described how the labor is getting hard. So if you are coming outside, so just follow the suggestions. Like why the people are not Jebba in Jebba? Why the people are not yeah, working? You know, like work for casting na bike. Only bike is sabi. You know, you go call am, come and work. He go charge you. You see, you go know you no go work. And he go charge you money plenty. Say you no go pay that money, you go go. You no sabi work. You don call different different labor here. You no sabi work. You don tire here. They don't want to do the concrete work. You no do no, you no do, you no get power. You no do concrete work. You no get power at all. Now I wan call another person for tomorrow. Tomorrow now another person go come. We wan see another person. He go work. In Jebba, that means there is no hard work labor. You no hard labor here. Labor no dey here. Allah, wallah, labor no dey here. You suffer, suffer don plenty here. Every day na small small work, no money. I never eat. See time, I never eat now. I no know wetin I go eat. You no go work, I no go eat. You go work, you go eat. Labor no dey here. Labor hard for here. Finish. So these people are very soft. They like to bike riding and earn small small money. Yeah, yes. Huh? Let bike, sweet, give us small money, finish. Thank you, finish. Wetin go talk, don go. And here labor are working small time, they will tired. Yeah, go say go work for 9 o'clock, 5, don close. Finish, no finish, you don close. Okay. If they will finish or not, they will collect money. You collect, you say, you go tell you wan collect money complete. And if you not give? You no give, you say no, I no go come tomorrow again. Work, okay, we wan cast two partition. You say yes. Later, you say you no go cast two partition again, na one partition you go carry, you go cast. Na, you no go pay for we. We don suffer. You go pay one partition for him. Na two partition you say you wan cast. Take your money. Oya start. Later you say no, you no go cast two partition, na one partition you wan cast. Problem no dey. You no sabi work. Labor, no labor here. No labor, bad labor. So if any contractor is coming from outside, they supposed to bring his labor. So wan bring labor come. Wan work here, bring your labor, say, okay, labor here na 5,000. Wan pay o, finish. And today, what is the date? Today is 28, 27. 27 October 2023. Yes. And the labor price is 5,000. Yeah, 5,000. For the concrete work, they will take 7,000. You know, you go pay 5,000, you no go work. You don lazy too much. Okay. That means 7,000, 8,000 you have to ask. You go lazy, you no go do. That's 10,000? You go lazy, you no go do. Labor here, labor no dey here, you go lazy, lazy don too much. So if you hire the labor from Lagos, Abuja, Abuja, and the south side, outside, Minna, Bauchi, yeah. That labor, how much they will take? You go carry labor come for Bauchi, Minna, come here. You go pay 4,000, go work well well. You go see it, go happy. Okay. Labor no dey here. Now, if you will do concrete work, they will charge like 7,000, 8,000, like that. You go say one person go collect 4,000. 4,000 go give am, you no go work. You no go work for 4,000. So they will collect how much? Ah, I no know how much you wan collect o last last o. Like 7,000, 8,000? 7,000 not too much for one person. Okay. 7,000 not too much. 4,000, normal normal 4,000 don okay for casting. Wan do. For here o, for Abuja na 3,000. Abuja 3,000. Yes. And Lagos? 3,000. Casting? Yes. Ah, okay. You go work well well. You go work for morning to night. They will do casting. Yes, you go work for 8 o'clock. This 8 o'clock the night, go collect 3,000 for Abuja. Yeah, you go work now. I say 5 o'clock go close. That one no be work. You go work for 9 o'clock. Tree don knack now. E go say e no go work again. Say e don close, e don tire. Yes, finish.